Аинвалидцәа рфонд араионтә ҟәшақәа рхантәаҩцәа еизеит рофис хадаҿы иҟоу аҭагылазаашьа алацәажәаразы, амаҭа акурс аиҭакра, ахәшәқәа рыхә ашьҭыҵра. Ииашаны, абри аҩыза аԥсҭазаара иахьа иҭагылоуп аибашьра аинвалидцәа. Аха афинанстә ҭагылазаашьа хьанҭа иахҟьаны, абиуџьет иалам аинвалидцәа рфонд адотациа армаҷра акәхеит аҳәынҭқарра. Иҟоу ҳазхаӡом, иҳазхаӡом. Убризы убыс иҳаӡбеит, нас, иара астатиаҿы убыс иацаҳҵар ҳположениаҿы убри дотациа асоциалка азыҳәан. Ахәыҷқәа чмызхома, иара иԥшәмацәа чмызхома, убри асоциальная статиаҿы убри ианҵаны ироурц азыҳәан. Аибашьра аинвалидцәа аҳәынҭқарра рыцхраауеит, уи атәы умҳәар залшом, аха уи ацхыраара азхом ҳәа азырыԥхьаӡоит дара рхаҭақәа. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа акы азыӡбаразы аибашьра аинвалидцәа рҿынтә аделегациа атәыла афинансқәа рминистррахь инеит. Афинансқәа рминистр Амра Қәаранӡеи аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамил Аӡынбеи урҭ ажәа рырҭеит ҳазҭоу ашықәс азы афонд абиуџьет аизырҳаразы ацхыраара шрырҭо. Иҳамаз ҳазхон, уажәы кризис ҭагылазаашьа иҟоу ахәқәа иацлеит, ахәшә азыҳәан ахәқәа иацлеит, Урыстәыла иҳашьҭуа, уагьы операциақәа иаҳҵогьы уагьы ахәқәа иацлеит. Уи азы ацхыраара ҳзаарҵоит аҳәынҭқарра, хәыҷык дотациа иацырҵоит. Аилатәараҿы убасгьы ирылацәажәеит Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа иаку абаза рзаԥҵара. Уи иазгәаҭоуп февраль мза 2-тәи азбжазы. Мызк аҩныҵҟа аелектронтә базаҿ иҭагалахоит зымахазышьаха еибгам ргәабзиара аҭагылазаашьа, иара убас апрофилактикеи аҭҵаареи ргәабзиара аиӷьтәра рзы акомплекстә рбагақәа. Сима Аргәын, Нисфа Аршба, Акоп Кәышьиан, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.